Бэлэммит, саҕалыыбыт. Үтүө күнү! Мин аатым Дьахан Алтынай, Нам улууһун Түбэһилэгин Түбэчээнэ уһуйаан бэлэмнии бөлөҕүн иитиллээччитэ, суруйааччылара Виктор Петровна, Матрена Павловна. Бүгүн кэпсиир темаҕа Максим Кирович Аммосов оҕо сааһа уонна биһиги чэнчийбит. Үлэбит сыала Максим Кирович Аммосов оҕо сааһын ырытан чинчийэн көрүү, соруктара бастакынан Максим Кирович Аммосов оҕо сааһын туһунан үөрэтии, иккиһинэн Максим Кирович Аммосов мин дойдум кытта туох сибээстээҕин билии, үсүһүнэн Максим Кирович Аммосов үөрэххэ дьулуһара бэйэҥ холобурбун суоттаан чинчийэн көрүү. Максим Кирович Аммосов 1197 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Нам улууһун Катырык нэһилиэгэр Аччыгый арыыга буор сахтаах балаһаҥҥа дьаданан дьиэ кэргэнэ күн сирин көрбүтэ. Максим Кирович Аммосов мин дойдум кытта ситимин билээри кыраайы үөрэтээччи, мин биир дойдулааҕы Петр Петрович Поповтуун иитээччини кытта кэпсэтии түмүгэр биллим. Архыып докумуоннара кэпсииллэринэн бастакыннан Нам улууһун Түбэ нэһилиэгэ культура сиригэр турбут Түбэ Базинскай, Казанскай таһаатын дьиэтигэр 1865 сыллаахха Максим Кирович Аммосов төрөппүттэрэ аҕата Кира Васильевич Аммосов, ийэтэ Анастасия Ленцина кинилэр ыал буолбуттар. Иккиһинэн, Максим Кирович Аммосов тохсунньу ыйга 1898 сыллаахха эмиэ Түбэ Базинскай, Казанскай таһаатын дьиэтигэр сүрэхтээбиттэрин аһыы докумуонун туоһулуур. Онон Максим Кирович Аммосов мин дойдум кытта туох сибээстээҕин биллим. Ийэтэ Анастасия Лечин, аҕата Кира Васильевич Аммосов, кинилэр алта оҕолоохтор. Максим Кирович Аммосов бэйэ саҥа күн сирин көрбүтэ. Дьонноро кыаммат буолан Максим Кирович Аммосовы биир саар абаатыгар Дмитрий Михайловичка ииттэрэ биэрбиттэр. Ол да буоллар Максим Кирович Аммосов Мииткэлээтин кытта бииргэ оонньоон улааппыттар. Оһо сылдьан Максим Кирович Аммосов эт-хаан өттүнэн күүстээх, уохтаах, бэйэтин көнө эбит, ол иһин хамсаныылаах оонньууну ордорор эбит. Аһыс сааһа туолуутугар Максим Кирович Аммосов мин үөрэниэхпин олус баҕарабын диэн ийэтигэр эппит. Ийэлээх аҕата толкуйдаан баран, баар оһуут үөрэхтээх киһи буолуо эбитин иитиэ диэн уолларын үөрэххэ ыыппыттар. Максим Кирович Аммосов үөрэххэ дьулуурдаах, тулуурдаах буола бастыҥнар ааталара киирэр эбит. Биир сыл Катырыкта Намга сатыы сылдьан үөрэммит. Максим Кирович Аммосов 35 сири кыранаттан кырана ойуур быыһынан сатыы сылдьан үөрэммит. Мин Максим Кирович Аммосов сатыы хаампытын 35 сири чинчийэн көрөргө сананным. Мин бастаан дьиэбиттэн уһуйааҥҥа барар суолбун кээмэйдээтим, биир биэстэ биир километрга төннөһөрүм биллэ. Ол аата Максим Кирович Аммосов кыһыннары үөрэх-билии ылаары дьиэбиттэн уһуйааҥҥа барар суолбун 30 төгүл хаамар эбит. Иккиһинэн, Максим Кирович Аммосов Катыттан Намга үөрэнэн барарыгар 35 хаамар, төттөрү барарыгар 35 хаамар. Хас биэстэни хаампытым билээри отутка бэбин отутук буолар алтыан биэристэ. Түмүкпэр этиэм этэ, Максим Кирович Аммосов мин дойдубар сүрэхтэбиттэрэ киэн тутта сананна. Иккиһинэн, Максим Кирович Аммосов үөрэххэ дьулуура биһиэхэ үтүө холобур буолар. Болҕомтоҥ иһин баһыыба. Баһаалыста ыйытыылар да? Ага, пожалуйста, вопростар. Бар. Мен ыйтамда, Максим Кирович Амосов оскуола хайдах үөрэнэр этэй? Хайдах да биэс сынанна, ону төрт сына үөрэнэр. Үчүгэйдик. Үчүгэйдик үөрэнэр. Онтон бу бу Максим